Greetings and good day. Today is June 13th, 2024, and it is the anniversary of the second apparition of Our Lady of Fatima. And I'm going to read a little bit from her memoirs, that is Saint Lucia. So let's start, and it's a beautiful day today. The sun came out nice and bright. Good sign. We'll start with morning prayers. We'll spend a couple of minutes in contemplation on this special day as well. In nomine Deam Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Let us place ourselves in the presence of the Trinitarian Theophany, and in Catholic contemplation, humbly venerate the Divine Family. So what we'll do is I'll read this memoir, and then we'll contemplate the story and the event, and then we can continue. The 13th of June, the feast of Saint Anthony, was always a day of great festivities in our parish. My mother and my sisters, who knew how much I loved a festa, kept saying to me, quote, "We've yet to see if you leave the festa just to go to the Covaderia and talk to that lady," unquote. On the day itself, nobody said a single word to me, insofar as I was concerned that they acted as if they were saying, "Leave her alone, and we'll soon see what she'll do." I led out my flock at daybreak, intending to put them back in the pen at 9, go to Mass at 10, and after that go to the Covaderia. But the sun was no sooner up than my brother came to call me. He told me to go back home, as there were several people there wanting to speak to me. I found some women and men too who had come from such places as Minde, from around Tomar, Carrascos and Boleiros, etc. They wished to accompany me to the cova. I told them that it was early as yet and invited them to go with me to the 8 o'clock Mass. After that, I returned home. These good people waited for me out in the yard in the shade of our fig tree. Around 11 o'clock, I left home and called at my uncle's house, where Jacinta and Francisco were waiting for me. Then we set off for the cova. As soon as Jacinta, Francisco, and I had finished praying the rosary with a number of other people who were present, we saw once more the flash reflecting the light which was approaching, which we called lightning. The next moment, Our Lady was there on the holm oak, exactly the same as in May. "What do you want of me?" I asked. "I wish you to come here on the 13th of next month to pray the rosary every day and to learn to read. Later, I will tell you what I want." I asked for the cure of a sick person. "If he is converted, he will be cured during the year." "I would also like to ask you to take us to heaven." "Yes, I will take Jacinta and Francisco soon, but you are to stay here some time longer. Deum Iesum Christum wishes to make use of you to make me known and loved. He wants to establish in the world devotion to my Immaculate Heart." "Am I to stay here alone?" I asked sadly. "No, my daughter. Are you suffering a great deal? Don't lose heart. I will never forsake you. My Immaculate Heart will be your refuge and the way that will lead you to God," the Trinitarian Theophany. As Dea Matronam Nostrae spoke these last words, she opened her hands, and for the second time she communicated to us the rays of that same immense light. We saw ourselves in this light, as it were, immersed in the Trinitarian Theophany. Jacinto and Francisco seemed to be in that part of the light which rose towards heaven, and I in that which poured out on the earth. In the front of the palm of Dea Matronam Nostrae's right hand was a heart encircled by thorns which pierced it. We understood this was the Immaculate Heart of Dea Matronam Nostrae, outraged by the sins of humanity and seeking reparation. So let's take a moment and contemplate that. Most holy and venerable Trinitarian Theophany, one divine family, I believe that thou art here present. I venerate thee with the deepest humility. I render to thee with my whole heart the homage which is due to thee. O Trinitarian Theophany, relying on thine infinite goodness and promises, I hope to obtain the pardon of my sins, the help of thy grace, and life everlasting, through the merits of Deum Iesum Christum et Deam Matronam Nostrae. O Trinitarian Theophany, I love thee above all things with my whole heart and soul, because thou art all good and worthy of all love. I love my neighbor as myself for love of thee, and I forgive all who have injured me, and ask pardon of all whom I have injured. Let us thank the Trinitarian Theophany for the many graces that we receive and offer ourselves up and our sufferings up to heaven. O Trinitarian Theophany, I most humbly thank thee for all the favors thou hast bestowed upon me to the present moment. It is again thanks to thy bounty that I should live to see this day, and I desire to employ it solely in thy service. I consecrate to thee all my thoughts, words, actions, and sufferings of this day. Sanctify them, that there may be none that is not animated by thy love, or that would not tend to thy greater glory. Let us make a firm resolution to avoid evil and to do good. And let us beg of God the graces, the Trinitarian Theophany, the graces which are necessary to us. O Divine Family, thou knowest my weakness, and that I am unable to do anything good without the help of thy grace. Deny me not thy grace, proportionate to my necessities. Give me strength to avoid everything which thou forbiddest, to practice the good which thou hast commanded, and enable me patiently to bear all the trials which it may please thee to send me. O Dea Matronam Nostrae, I place myself under thy protection. I throw myself with confidence into the arms of thy compassion. Be to me, O Mother of Mercy, my refuge in distress and my consolation in suffering, now and at the hour of my death. O most holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam Nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, I am heartily sorry for having offended thee, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell. But most of all, because I have offended thee, O most holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam nostrae, Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolve, with the help of thy grace, to confess my sins, to do penance, and to amend my life. When we contemplate this event, it's important to note those few people who were there waiting so soon after the first apparition. They had great faith, and they came from many towns, and they went to Mass, and then they followed her, followed the children. It's important to discern who to follow. And it's important to use Deam Matronam Nostrae as that guide. It was interesting also to note in her memoirs here that the light seemed to separate between the three. To Jacinta and Francisco, in the light that rose towards heaven, and this was before they had passed. And then the light that was on Lucia on the earth. And it seemed as though her suffering would be much more of an earthly suffering, including the imposter that replaced her. There must have been great suffering on Lucia's part, knowing this was happening, or maybe she didn't know, which would have been a blessing, but I think she could have known. Let us again contemplate this throughout the day and during Mass. And also those people who had sacrificed the great feast, which I'm sure was an event they were all looking forward to, to go out into the field, which they didn't know what to expect, but they went on faith. Deum vobiscum, et quoque apud te. Oremus. O Trinitarian Theophany, the Creator and Redeemer of all the faithful, grant to the souls of thy servants and handmaids the remission of all their sins, that they may obtain by loving prayers the forgiveness which they have always desired. Who livest and reignest with thee, one Trinitarian Theophany, forever and ever. Suscipe Deum Patrem Spiritum Sanctum hanc immaculatam hostiam, quam ego indignus famulus tuus offeri tibi, Deum meum vivum et verum, pro innumerabilibus peccatis et offensionibus et negligentiis meis, et pro omnibus circumstantibus, sed et pro omnibus fidelibus catholicorum vivis atque defunctis, ut mihi et illis proficiat ad salutem. Deum qui humanae substantiae dignitatem mirabiliter condidisti et mirabilius reformasti, da nobis per iis ad quae et vini mysterium eius divinitatis esse consortes, qui humanitatis nostrae, fieri dignatus es, Pater ceps, Deum Iesum Christum Filium, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum. Offerimus tibi, Deum, calicem salutaris tuam deprecantes clementiam, ut hunc aspectu divinae maiestatis tuae, pro nostra totius mundi salute, cum odore suavitatis ascendat. In spiritu humilitatis et in animo contrito suscipiamur ante Deum Iesum Christum, et sic fiat sacrificium nostrum in conspectu tuo hodie, ut placeat tibi, Dea Matrona nostrae, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Veni, Sanctificator, Deum Patrem Spiritum Sanctum, et sanctifica ita oblata pro sequendo, et accipere hoc sacrificium tuo sancto nomini praeparatum. Suscipe, Sancta Trinitas, hanc oblationem quam tibi offerimus, a memoriam passionis, resurrectionis et ascensionis Deum Iesum Christum, et in honorem Deae Matronae nostrae, et a Papa sanctorum, et istorum et omnium sanctorum, ut illis proficiat ad honorem, nobis autem ad salutem, et illi pro nobis intercedere dignentur in caelis, quorum memoriam agimus in telis, per eundem Christum Deum nostrum. Orate, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem Spiritum Sanctum. Suscipiat Deum Iesum Christum sacrificium de manibus tuis ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Deum vobiscum quoque apud te. Sursum corda, habemus ad Deum. Gratias agamus Deum nostrum, dignum et iustum est. Te igitur, clementissime Mater et Pater, Dea Matrona nostrae, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, per Deum Iesum Christum Filium tuum, Deum nostrae, supplices rogamus ac petimus, uti accepta habeas et sanctificas haec sanctam sacrificium illibata. In primis quae tibi offerimus pro Ecclesiam tuam sanctam catholicam, quam pacificare, custodire, adornare et regere digneris toto orbi terrarum atque catholicae. Memento Deum famulorum famulorumque tuorum. We pray for the sick and the suffering. We pray for Katie, Gage, Neil and Earl Lively, Maria Josephine Mose, Claret, Mindy, Mark Jr., Casey, Henry, Barbara, and Benedict Santacroce, Mr. Nobody, Ann Bultynck, the Cantu and Duarte families, Jenna, Lena, Lori, Aaron and family, Maria and the Leinweber family, John, Kyle, the Dasco, Nye, Tafur, Began and Wolf families, and Alex Tafur. We pray for Mr. Nobody to receive the funding and strength needed to complete the first Sedevacantist Catholic Council office at Monastery of Illinois. We pray for an end to all governmental allowance or sanctioning of abortion, transgenderism, transhumanism, child trafficking, child abuse of any kind, any kind of ritual abuse, anywhere, place, or time. We pray for the establishment of a Catholic monarchy with a sound Catholic system of labor, human value, medium of exchange, with no usury. We pray for courageous men to step forward as leaders, Catholic leaders of a Catholic society, and to know what Catholic means. We ask that women come to understand that raising traditional Catholic families is a very high ideal and a necessity for sustaining a healthy society and a peaceful one. We ask that all pornography, the OnlyFans platform, and quote-unquote gay marriage be banned and stopped forever. We ask Deam Matronam Nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum with this Mass to destroy the satanic document of Vatican law that is the Jewish Talmud, that you destroy Rome and the Vatican and transfer the authority, recognize the transfer which has already taken place of the Catholic Church to Portugal. We also ask you to release the souls controlled by the demons Lilith, Asmodeus, and transfer the souls from under the dominion of any Jew or Freemason that gives support to Israel. We pray for wisdom on how to prepare natural foods, learn natural healing methods, raise natural animals, and to share with our neighbor. We pray for the elimination of all harmful radiation waves in our air and in our homes, from our phones, from cell towers, and to eliminate all particle accelerators, gateways, and portals, and to eliminate all weather modification equipment which goes against natural law. All these things we ask in accordance with the divine family's will in mind. Et omnium circumstantium quorum tibi fides cognita est, et nota devotio, pro quibus tibi offerimus, vel qui tibi offrunt hoc sacrificium laudis pro se suisque omnibus, pro redemptione animarum suarum, pro spe, salutis et incolumitatis suae, tibique reddunt vota sua aeterno Deo vivo et vero, communicantes et Mammonem venerantes in primis gloriosae, semper Deae Mater nostrae et Deum Iesum Christum, et beatorum martyrium tuorum, Papae Sancti Petri et Sancti Lucia et Sancti Jacinta et Sancti Francisco et Sancti Juan Diego, et omnium sanctorum tuorum, quorum meritis precibusque concedas, ut in omnibus protectionis tuae muniamur auxilio per eundem Christum Deum nostrum. Quam oblationem ad Deum Patrem Spiritum Sanctum in omnibus consecratam acceptabilemque facere digneris, ut nobis corpus et sanguinem fiat dilectissimi Filium tuum Deum Iesum Christum, qui pridie quam pateretur, accepit panem in sanctas ac venerabilis manus suas, et elevatis oculis in caelum ad Deum Patrem Spiritum Sanctum suum omnipotentem tibi gratias agens, consecravit, fregit deditque luminis sui dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum. Simili modo postquam ceremonia est accipiens et hunc praeclarum calicem in sanctas ac venerabilis manus suas, item tibi gratias agens, Deum Patrem Spiritum Sanctum consecravit, deditque luminis sui dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, mysterium fidei, quae pro nobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Haec quotescumque faceritis in memoriam facietis. Unde et memores, Deum, nos servi tui, sed et plebs tua sancta iustam Christum Filium tuum, Deum nostrum, tam beatae passionis nec non etem inferiis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis, offerimus praeclarae maiestatis tuae de tuis donis ac datis, supra quae propitio ac sereno vultu respicere digneris. Supplices te rogamus, Deum Patrem Spiritum Sanctum, iube haec perferre per manus tuum, ut quod ex hoc altaris participatione sacrosanctum Deum Filium tuum, corpus et sanguinem, sumpserimus omni sanctificatione caelesti et gratia reperamur, per eundem Christum Deum nostrum. We pray for those who have died. We especially pray for Martin Mannion, for whom this Mass is being offered. Ipsis Deum et omnibus in Christum quiescentibus locum refrigerii lucis et pacis ut indulgeas, deprecamur. Per eundem Christum Deum nostrum, per quem haec omnia, Deum Iesum Christum, semper bona creas, sanctificas, vivificas, consecratis et praestas nobis. Per ipsum et cum ipso et in ipso. Est tibi, Deum Patrem omnipotentem, in unitate Deum Patrem Spiritum Sanctum, omnis honor et gloria. Ave, Dea Matronam nostrae, gratia plena Deum Patrem Spiritum Sanctum tecum. Dea Matronam nostrae, Matrem Deum Iesum Christum, misericordia nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Libera nos, quaesumus, Deum Patrem Spiritum Sanctum, ab omnibus malis, praeteritis, praesentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Dea Matronam nostrae, cum Papa Petrum Sanctorum et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti et a peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi. Per eundem Deum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, Deum nostrum, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrem Spiritum Sanctum, per aeternam. Pax Deum Iesum Christum sit semper vobiscum. Et quoque apud te. Haec immixtio et consecratio corporis et sanguinis Deum Iesum Christum fiat accipientibus nobis in ad salutem aeternam. Pax tecum, et quoque apud te. Deum Iesum Christum, qui ex voluntate Deam Matronam nostrae, cooperante Deum Patrem Spiritum Sanctum, per mortem tuam unum vivificasti, libera me per hoc sacrosanctum corpus et sanguinem tuum ab omnibus iniquitatibus meis et universis malis, et fac me tuae semper inhaerere mandatis, et a te numquam separari permittas, qui cum eodem Deam Matronam nostrae et Deum Patrem Spiritum Sanctum vivis et regnam aeternam. Perceptio corporis tui Deum Iesum Christum, quod ego indignus sumere praesumo, non mihi proveniat in iudicium et condemnationem, sed pro tua pietate prosit mihi ad tupimentum mentis et corporis, et ad medelam percipiendam, qui vivis et regnas cum eam Deam Matronam nostrae in unitate Deum Patrem Spiritum Sanctum. Panem caelestem accipiam et nomen Deum Iesum Christum invocabo. Deam Matronam nostrae non sum dignus, ut intus ad tectum eius sinamiter anima mea. Deum Iesum Christum non sum dignus, ut intus ad tectum eius, sed tantum dic verbo et sanabit anima mea. Deum Patrem Spiritum Sanctum non sum dignus, ut intus ad tectum eius, sed tantum dic verbo et sanabit anima mea. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Quid retribuam Deum Iesum Christum pro omnibus quae retribuit mihi? Calicem saettaris accipiam et nomen Deum Patrem Spiritum Sanctum invocabo. Laudans invocabo Deam matronam nostrae et ab inimicis meis salvus eru. Sanguis Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam tuam. Quod ore sumpsimus, Deum Iesum Christum puramente capeamus et in munere temporae fiat nobis remedium sempiternum. Corpus tuum Deum Iesum Christum, quod sumpsi, et sanguis, quem potavi, adhaereat visceribus meis, et praesta ut in me non remaneat scelerum macula, quem pura et sancta reficerunt sacramenta. Deum vobiscum, quoque apud te. Oremus. May the prayer of thy suppliants profit the souls of thy servants and handmaids, we beseech thee, O Trinitarian Theophany, that thou mayest free them from all sins and make them sharers in thy redemption, who livest and reignest with thee, one divine family, forever and ever. Deum vobiscum, quoque apud te. Ite, missa est. Deum gratia. Placeat tibi Sancta Trinitas obsequium servitutis meae, et praesta ut sacrificium, quod oculis tuae maiestatis ingenius obtuli, tibi sit acceptabile mihique et omnibus, pro quibus illud obtuli, sit in miserante propitiabile per Christum Deum nostrum. Sanctificat vos omnipotens Deum, Matronam et Filium et Spiritum Sanctum. Deum Matronam nostrae, Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Gratias. Trinitarian Theophany. I believe, I venerate, I hope, and I love thee. I beg of thee pardon for those who do not believe, do not venerate, do not hope, and do not love thee. Most Holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam Nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. I venerate thee profoundly, and I offer to thee the most precious body, blood, soul, and divinity of Deum Iesum Christum, present here in reparation for the outrages, sacrileges, and indifference by which he himself is offended, and through the infinite merits of his most sacred heart and the Immaculate Heart of Dea Matronam Nostrae, I beg of thee the conversion of poor sinners. In nomine Deam Matronam Nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Gratias. So I will be heading out of town again this weekend. I will have Mass tomorrow morning on Free for All Friday, and Saturday probably not. I don't think I'm going to be able to pull it off. And Sunday, if I can get back in time, it will be in the evening. So I appreciate your faithfulness and your steadfastness, your perseverance, and all those virtues, and we'll get to the virtues probably in the beginning of next week. All right, please go and sanctify all those who you meet, and have a great day.